Chẻm hơng đi, còn làm gì đấy cơ? Chẻm hơng để làm đi rồi. Làm cầu sao vậy? Hai đứa, thấy nó để cùng 1 tháng. Thế có lúc cả 1 tháng có bị Chắc cậu con trai hết rồi, con gái hết rồi. Một trai một gái, đều cùng tháng 6. Nên là bảo là một cái cầu tách cầu ra. Nhà có bàn mổ không nhỉ? Có ạ. Làm một cái báng mổ đi cô ơi, xong làm một cái cầu tách cầu đi. Con trai đầu hay con gái đầu? Con gái ạ. Làm một cái cầu chín bậc để tách cầu xong rồi làm một cái báng mổ nữa. Dạ, hôm trước bà ngoại bảo là, mẹ em bảo là thế nên hỏi thầy xem có tách không thì tách, mẹ em cũng bảo thế. Chứ em có biết gì đâu, về cho bà ngoại nghe xong bà ngoại biết. Biết mẹ bảo ấy. Không buồn. Bà ngoại bây giờ ở vô đúng không? Vâng. Trong họ nhà em có một bà bá, bà ấy làm thầy. Thế xong em hay đi như bà này này. Bà đó tên gì? Em Thắng. Mới lên có 2 năm thôi. Hai đứa con, hai đứa tính trái ngược nhau. Con gái thì cục tính, con trai ươn át ẹo. Con trai thường thường để sau nó hay được chiều ấy, nó hay thế. Chiều ấy. Ừ. Con gái thì tính cục tính. Lì. À, thế là Nên để cô dâu chú rể đằng sau cái nhà kia cô nhé. Này, đằng sau cái nhà kia. Xong rồi ở ngoài kia làm để một con cô dâu thôi. Không có để như thế. Làm một cái báng mổ. Để đằng sau con ngựa ấy, kèm vào cái đấy. Để con ngựa lên một tí cũng được mà. pên ba là phủ phép. Nam mô Bổn Tăng Tiết Khổ Bản Tham Đô Cang Cải Qua Hùng Lục Nam Đô Cang Luông Pha Tây A Con Nam Cung Nhất Vâng Đi Đà. Nam Cung Nhất Dạ Nam Vâng Nam Mô Cam Tinh Bờ Khân Tị Sê Pang Cam Đan Bờ Khân Tang Sê Lê. Nam bơ cam pê con thầy, Nam con bơ cam pê con pháp, Nam mọt sing ao thong tham bưng cho pháp, con Nam sing ao pet tu vị cho thầy. Linh a thầy kê thiên cao mô linh a linh hùng ca thầy phù pháp hùng pháp linh pháp cao pháp hùng pháp linh pháp cao pháp hùng. Sing ao a bương thịt bư pháp trường pháp bư cung. Linh a trên sư tô thánh họ hoàng quan hoàng họ tốc pháp kế thầy hùng hoàng đức thánh tốc chùa thánh hùng cao na tắc tao lạc tao công tham vị nhà thầy tham vị thầy ca thiên tô linh ca thầy phù. Linh chung sen linh trăm thầy căm tổ thầy vị sinh sông vị linh khang tao cư thầy vị đi lung vị sinh phùng. Sinh a thăng a cốc pháp kê a mẹ pháp luông lâm cha lâm mọ quang lạc sa cha chai son a. Khâu a thầy a khâu cha hùng quang bơ tang hùng kinh a khâu thầy cốc pháp khâu cha lâm cha lâm mọ quang lạc sa cha chai son cốc pháp khâu cha hùng quang hùng kinh. Thiên ta sa cốc khởi son tổ bấm khởi năm chỉ chân tao lộc vắng lương tao khâu thầy khâu cha hùng quang hùng kinh có Phật chân an ti lăng huyền. Tong tham bơng cho pháp sing ao a pet tô vị cho thầy a sing ao a mạ phốc co lo thiên chương mạ phốc co lo phốc chương đinh mạ đưa thiên phong thiên đưa phàng. Cho pháp thầy huân nê lòng song bốc kinh gai a lòng song gương song wa ti kinh lầu. A lô a ti kinh lầu tai tang kinh ngai tia tai lô. Ăn nam khao tia phốc thương ấp bờ hương sinh a. Chai. Khao a pay a mai la mắc chợ liền pa khao pay cùi tai pi sa li mai mắc khao pay si móc tem si đen kẹo pa mai mắc cũng khao đô. Ăn này khao pay lệ kham thanh khao pay pang kham lệ khao pay hua mu kế tai cang hang mu rong tai lệ khăn cây có phủ cây thanh a khao pay a. Bắt cô na kham văng păn tâm kham mai khao pay kham bác trà bác bấm cho pháp chớ tuần ti kinh lầu nhị tuần kinh khẩu cẩu tuần kinh hương. Kinh lầu ti tai tang kinh ngai ti tai lộ sinh ti la ư thở tang pay la ư tang tang tai thở tang tai bô đei con tang pay bô hầu. Khao a la kinh pê tham tuần lầu khẩu tuần hương mư thạch khăm thu ba mười tha khăm thu góc nhất tuần ti kinh lầu. Ti tuần la kinh khẩu khẩu tuần la kinh hương. Tuần la này a nhất tuần la kinh lầu nhị tuần la kinh khẩu cẩu tuần la kinh hương kinh cộ lòng thăm mâm lòng đào chạ hang khang trang lầu mơ. Tuần la này a la mư thạch khăm thu ba mư tha khăm thu bóc kinh la lầu bó kinh đai kinh ngài bó kinh pêu con nam mê ngân xây qua hồng. Cái tiền kia cho vào cái chuối kia cũng được nè, kẹp với kia ví dụ. Cho vào bên cạnh cái quả táo cũng được nè. Cái tiền cái kìa. Ngoan rửa quái. Kin lảu báu kin đai, kin ngải báu kin chảu, kon nam mi ngăn say qua hông, lốc nam mi kem ngăn qua hông. Nó pé sơ pít mơ cai cơng sơ lương mơ cai ma, văn văn pay cai mạc mi minh cai minh mi tiền. Sơ phak pay văn anai năm vai đáp thiện miên na chặt nguột chao văn nhị cầu văn sục khính lây lai văn nạp khay hạp họ lục dốc ho hoang rang lục lan hoang họ. Tu la Việt Nam quốc lạng Sơn tỉnh Việt Nam quốc Bắc Giang tỉnh Yên Thế huyện Sơn Lương xã Bán Nghệ tỉnh Bình Sơn. Tua bác bên pi qua nhẳng du đây pi chai du hảo pi nấy phút pi khuyên liên pi hạt du lươn bố mình tệc ta chệc bố bình an lục lan bố hảo hỷ. Ta lăng cung bố ly chi lăng cung bố đây lăng nảy ya khâu nặng du chao la bố peng ngăn chen cung bố phết khó khó cung pay xa bố pi cung pay tắc. Pay xa khâu lai mương pay xa lương lai ban chứng thắp đây păn ton chứng gọt đây păn pang ta lệ du cốc ban ta pang du cốc sổ. Ni a lệ chải sao pang chải hạng lệ khâu an pang khâu phúc lệ khâu lộc pang nây ma khâu tai. Lệ nè pang công thao bà sinh pang pang công chừng bà đê lệ đây cắt pay lộ chen ngang cắt pay tàng chen ép lệ khâu an pang khâu phúc lệ khâu lộc pang nè mưa khâu tai. Nè nè mưa phủ ba pang phủ bóc lệ phước khâu pang phước kiều pì ốc con nọng ốc tem lan bóc khọ hoàng đang lang ba hoàng họ chung khâu chung kiều chung khâu bóc bô đây chung khâu ba cung bô đây. Ngăn na này a chứng a la, dơ mạc sắp báu mạ lông linh sắp báu linh lông chạ sắp mạ lứt tương hông mạ ngăn na tương tổ sắp báu sắp bác phản linh mạ sắp báu tổ bác phản linh quan. Ma ác kin nhà on tông lấy quan ma mạ luông kin nhà đa du tông na la quan lại. Sắp báu tham sắp phản ma lứt sắp phản mạ thang tham sắp phản linh hát sắp phản linh châu. Cơ đao căm bông bên cờ lương căm bông bề súng pháo sắp song hang súng khang sắp song bông. Sắp ma lòng hang bầy hang ba sắp binh lòng hang năm la hang bầy. Sắp ma bơ hư mạ tù linh a sắp binh bơ hư các binh quan tù chẳng khăm mạ bưng. Sắp ma mì khâu pước lòng khao binh sắp binh mì khâu thang ma lòng tăng khao mạ binh a khâu pước khao binh mạ pháp lông. Khâu thang khao binh quan sắp đê linh ai thóc khâu lòng chao tơ khun sơ đô khâu lòng chao đê la khun ma. Khao bê tham bác phản binh mạ khao bê khâu bác phản binh quan khao mạ lứt tương ông khao mạ ngân la tương tổ khao bê bộc tương ho bò hương sinh khao bê a mày lứa mắc chợ tương qua khao bê cùi tái vi xà ly máy mắc. Khao bê pít lũ lông khao bê chum ma lô đào khao bê lệ kham kheng tăng kham lệ khao bê hua mu kế tay tăng hang mu lông tài lệ. Khao bê a la pất tước chải sao pất khao la chải hạt khao bê phần tay cố phủ cái keng. Khao bê phần tay pú hòn đèn khao bê phần tay thèng hòn lùng khao bê tham bát cả khao bê ha bát bầm. Khao mạ bô pa đai khao lùng khao lần bô pa phiêu còn nam mê ngân khay pa hùng. Lục ca nam mê cấm ngăn pa hào nộp tay chưa đến ba nộp Pô pay dở đảy năm chưng tấn. Ê, ngơi Phật cờ khen bướng la tên la, tên quạt tên la, tên la. Đen mưa mà.